wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, di sini saya akan memperagakan bagaimana cara etika batuk yang baik dan benar. Apabila kita batuk, kita tidak boleh batuk di sembarang tempat. Kita harus menggunakan beberapa cara. Yang pertama, apabila kita batuk, kita bisa menggunakan tisu ataupun sapu tangan. Caranya seperti ini. Hacim. Yang kedua, apabila kita batuk ataupun bersin, kita bisa menggunakan tangan kita. Caranya seperti ini. Hacim. Dan yang terakhir, apabila kita bersin ataupun batuk, kita bisa menggunakan cara dengan memakai masker. Caranya seperti ini. Hacim. Baiklah, demikianlah etika batuk yang baik dan benar. Terima kasih.